Wehehe teman-teman. Wadidaw teman-teman. Lihat teman-teman. Banyak sekali mainannya teman-teman. Wow, mainannya berlumpur semua. Wow, lihat teman-teman. Wadidaw, lumpurnya warna hitam. Kita kumpulkan dulu ya teman-teman. Nanti kita bersihkan. Oke teman-teman. Nah, ini ada tempatnya. Kita kumpulkan di sini. Ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Wow, sepertinya ekskavator teman-teman. Wadidaw. Wah. Wow, lihat teman-teman. Data laras panjang. Besar sekali. Wow, ini ada karakter teman-teman. Lihat. Karakternya. Karakter lagi. Wow. Wow, ini nampaknya. Wow. Nampaknya mobil teman-teman. Wow, ini mobil lagi besar. Ini yang terakhir teman-teman. Oke teman-teman. Nah, ini hasilnya teman-teman. Lalu kita cari air bersih teman-teman. Let's go. Wow, ini ada air bersihnya teman-teman. Kita bersihkan di sini ya. Kita bersihkan. Wow, ini dulu teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Rupanya ini Bustelo LED teman-teman. Warna merah. Kita taruh lagi sini dulu teman-teman. Wow, yang ini teman-teman. Apa ini teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini truk batu bara. Kita taruh lagi sini. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini speedboat. Motor air. Kita simpan di sini. Wow, ini ada karakter teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini Superman. Kita simpan di sini lagi. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini truk tangki. Truk tangki diesel. Taruh lagi sini. Wow, yang ini teman-teman. Wadidaw teman-teman, lihat. Rupanya ini Bustelo LED lagi. Warna hitam. Kita taruh lagi sini. Kita bersihkan yang ini. Wadidaw. Rupanya ini tank baja teman-teman. Tank tentara. Taruh di sini. Wow, kita kebersihkan yang besar ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini truk kontainer. Taruh di sini. Wow, ini ada karakter teman-teman. Wow, Ultraman teman-teman. Lagi kita bersihkan. Wow, yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini ekskavator.
Hihihi. Apa lagi sini? Wow, yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil balap. Hihihi. Apa lagi? Wow, ini ada traktor lagi teman-teman. Lihat. Wow, ini Batman teman-teman. Wih, hihi. Depan lagi. Rupanya yang ini truk monster teman-teman. Jeep monster. Di sini. Wow, yang besar ini teman-teman. Wow, ini besar sekali teman-teman. Senjata apa ini? Wadidaw, rupanya ini senjata mainan teman-teman. Lihat. Wah, besar sekali. Ada teropongnya lagi. Di sini teman-teman. Ini yang terakhir teman-teman. Wow, ada karakter. Wadidaw, rupanya ini Ultraman lagi teman-teman, warna hijau. Hihihi. Oke teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan. Ini hasilnya, tunggu kita bawa pulang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Bye bye, sampai jumpa lagi.